Shalom, horas madihita saluhutna akadamang dohot dainang. Hamisian parhalado HKBP Sentosa Samarinda, Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria anaro madohoti parminggota sadarion. Tarlobi turuas nihuria naod dope parjolo sahali madohoti parmingguon di gerejaon. Rap mahita majagahon hatomanan ni parminggota. Tabongotima parsaurata dohot Tuhan debata di bagasad dame dohot las ni roha. Mared de mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ale Jehovah akkadenggan ni basam dohot asi ni roham, ay siyan narobido akkai. Asa unang marsurak-surak akka musukku midaahu, ale debataku marhaposan tuho doau, say unang paila au. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para si roha na sumurung. Namadok molate do hami tuho sian nasa rohanami, ala dilehonho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hanguluan na saliling ni liling na dinasida. Tatap mahami, ale amanami di bagasan anakmu Jesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati gorad di hami. Saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu, tutang yang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata ima patik parjolo saha tu patik pasapuluhon. Songonon ma patik ni debata. Patik parjolo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Ro dinasa na di bagasan aik na di Torunitano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna. Ayo na huhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paopaton. Ingot hamuma pa badiahon ari minggui. Di naunomarima ulahamu nasa si ulaonmu. Alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula yang go nasa dari i.
Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naonom arido di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana di ari papituhoni. Di bahini do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari para dianannai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, jala haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringo tupatik nasapului. Oddo, ahudo Jehovah debatam, ninna debatata. Pargogo nasuhatu dosan jala parrimas, siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akka nasugoroha diau. Alai asido rohakku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangului patik na mangalausi patikki, ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tabegema kor ama huria. Mared de mahita. Tatopotima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan di dosa di hami halak na dangulon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsakod dosa nami, say sahapi ma tubagas rohanami hasesan di dosa nami i, lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asin roham, alai asahot rohanami marhaporsiaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringo tuhasesan ni dosa. Songonodo pakaholong ini debata di portibion, polado anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na sa liling na di ibana, hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Hudul mahamu. Tabigema kor sola gracia.
Maret de Mahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu reminis kereon, tarsurat di Jeremia bidu tolu pulsada, mamuka sian ayat tolu pulsada, saha tu ayat tolu puluopat. Tajahama margati soring, songonon ma hatani debata. Idama narodo akka arisogut ninna Jahoba, pukau kumapada nai baru tu pinopar ni si Israel, doho tu pinopar ni si Juda. Songon padan ini behene jalo tu nasida ujuna hilakuk tangan nasidai lahum nasida masian tanah Mesir hape diose nasida do padan nahu behene ati peahu harajong nasida nina Jahoba. Ai odo padan si bahenokku tu pinopar ni si Israel duk salpu akka arion ninna Jahoba. Lehonok kuma patiku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonokku doi tu bagasan roha nasida, asa ahu gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Jadi dang bepodaan ni sindala dohan nasida, mana dohonan tuha angkinai songonon. Tandahamu ma Jahoba, aitung saluhut nasida tumanda ahosogut, tole na mekmet, tole nama godang sian nina Jahoba amar pamua tido suku rohaku mida haja tau nasidei jaladang be ingoton dosa naside Ido sahatna martuado akka natumangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Tabegema kor ina Kamis.
Maret de Mahita. Tahatiddakon ma haporseao tai songon nahinatiddakon nidongata sahaporseao disadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul di siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adok sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda amen hudul mahamu. Tabege matiting na masa dohot nanaing si pamasaon di huriata di minggon. Salam. Oras marihita. Tabege maju titing na masa dohot nanaing pamasaon di huriata. Titing huriah ke Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu reminiscere. Nomor 8, saya ingot ma aka dengan ni basam. Pesalmed 25 ayat 26.
Topik minggu, Balgado holong ni rohani debata di Portibion. Nomor sada di hari Selasa tanggal 3 Maret 2026. Di patupa pertanyaan sektor di sektor tolu dohot di sektor sia dibagas ni keluarga Nyonya Siti Jak Inang Borusinaga. Di sektor 5 dibagas ni keluarga J Sihotang Inang Boru Perhusip. Di sektor pitu dohot di sektor 10 dibagas ni keluarga W Situmorang Inang Situa Boru Siregar. Di sektor 8 dibagas ni keluarga Situa L Luban Raja Inang Boru Sigalingging. Dohot di hari Rabu tanggal 4 Maret 2026 pertanyaan sektor di sektor sada dibagas ni keluarga R Tapu Bolon Inang Boru Simajutak. Di sektor 2 dibagas ni keluarga F Pasaribu Inang Situa Boru Nenggolan. Di sektor 4 dibagas ni keluarga HM Simajutak Inang Boru Pusunggu. Dohot di sektor 6 dibagas ni keluarga B Sinabela Inang Boru Marpaung. Alamat Boy Mataida di Titing ni Huriata. Pinagidohon ma tuhita ganup ruas asa taulahon ma haputusan ni rapot huria dang patupaon marsipanganon manang makan berat mau liate. Nomor 2 hobar tu data na masuk tu huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon godang na 34 halak. Hata ni debata imana tersurat di Matius onom ayat 30. Saya jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon na do sude aka odeng tu hamu. Tu sude ruas ni huriat tanamar ulang tahun hupasat tayo selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Nomor 3 dakdana na sorang. Di hari Rabu tanggal 25 Februari 2026. Di basa-basahon tuhatta dosa danak bawa di keluarga P Huta Barat Inang Boru Pasaribu. Ipas dodak danaki suang songoni nang natoras nape. Maringanan nasida di Jalan Pangeran Suryanata, Perumahan Puspita, Blok KL 15 Bukit Pinang, masuk sektor Tolu. Jemaat baru. Mamuk kasadarion gaberus ni huriatama keluarga Ricky Manalu Inang Romauli Siburian. Rabdohot sahalak dakdanak boru. Rosian huriah KWP Luaduri Resort Merak Samarinda Kota Distrik 27 Borneo. Maringanan di perumahan Pondok Karya Lestari nomor 120 Tolu RT 20 Sada Sungai Kapi Sambutan masuk sektor 5. Jalan Molorodo na sidan waeng asa jongjong ma di hudulan na. Selamat datang ma di keluarga. Nomor 5 pertanyaan perhalado. Marsogot Senin tanggal 2 Maret 2026 pukul 10 sia 00 wita. Maringanan di bagas ni keluarga Situa RP Siaturi Inang Boru Tabunan. Di patupa acara pertanyaan perhalado dohot keluarga sekaligus acara manise. Maringanan di Jalan Mangkujenang RT 20 Sada Gang Tolube nomor 5 Kelurahan Simpang Pasir Kecamatan Palaran. Nomor 6 pembukaan ibadah PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026 pukul 10.00 wita di patupa pembukaan ibadah PA Remaja HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Memuk kasihan kelas 8 SMP, sahatu kelas 12 SMA. Maringana di gedung Sopo Godang HKBP Sentosa. Kegiatan ibadah PA, ramah tamah, dan games. Pinanggidohon tu ganup remaja asa didohoti kegiatan PA remaja. Laos dibuan ma Alkitab dohot alat tulis mau liate. Papituhon bunga altar. Na pada dehon bunga altar sadarion ima Grace Pabrina Boru Sihotang Naposo Sian sektor 5. Moliate mahupasat hami tu si Grace Pabrina Boru Sihotang. Saya tuhat tama namang gohi pasu-pasuna tuhamu tujuluan narion. Nisosohon ma tu hitaruas molutung adong haradiota lau patu babunga altar tu minggu naro di babotohon ma tu situa sektor tabe. Mauliate. Nomor 8 Almanak HGB 2026.
Tersedia almanak HKBP tahun 2026. Moltung adong hita nanaing manuhor almanak boy langsung tuko sistori dengan harga 35.000 per pieces. Nomor sia laporan keuangan Minggu 1 Maret 2026. Penerimaan Huria 45% plus non sentralisasi 8.455.400 rupiah. Pusat sia juta 496.600 rupiah. Pembangunan 250.000 rupiah. Kategorial 5.515.000 rupiah. Pengeluaran Huria 27.375.700 rupiah, pusat 9.496.600 rupiah, pembangunan 1.150.000 rupiah, kategorial kosong. Saldo kas Huria per 28 April 2026 620.331.770 rupiah. Saldo kas pusat per 28 April 2026 0. Saldo kas pembangunan per 28 Februari 2026 62.116.372 rupiah. Saldo kas kategorial per 28 April 2026 sia juta 265.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 610 sia juta 710.145.000 rupiah. Kategorisasi CD pro kantor dan multimedia doh titing parhepengon boy mataida di lebar titing naung di share di Hitaganup. Songoni ma titing namasa di minggu tasadarion di pasu-pasu tuhat tama Huriana. Tapabunguma pelayan sada A dohot sada B huhut mahita marede. Long
Huilala hami do Tuhan balgani holong ni roham. Di padalanan ning ulo namion. Di ring-ring hola kanami. Di tugu-tugu hami rotu bagas corom na badion. Di ramoti ho hami di basa mingguon di luaso hami lang mangula-ulaon nami. Manglulyak ka narikot di bohali padagingon nami. Nuaing pe Tuhan, nang di patarum hami tu bagas corom na badion. Marningot hami rikot ina mangalap di bohali parto dion nami. Nunga hupuji hami ho Tuhan merhitid din nami. Dalan nami Tuhan nila makatidak ko nakabasa-basa mi nang hujalo hami. Laho pasiko pon parsauran nami. Hatam Tuhan nga makulingi hami. Mangido hami mian mo Tuhan diroha doho pikiran nami. Saboy taratu si hami hatami. Do Tuhan ngoluho kami di gulo nami sigano pare. Amen. Hurian itu hata ni debata di hita di bagasan minggu sadarion imantar surat di buku Yohanes bidutolu ayat sada sahatu ayat 10 pitu di dogma songonon asa adong ma sahalak sian akaparese situa ni Jahudi na margoar Nikodemus naro borngin manopot ibana jadi dok mamadok ibana guru nami huboto hami hodo guru narosiat debata aidang tarpatupa agia ise tada songon nabi Nehemi iya so debata donganna dungi na Yesus ma mangalusi ibana tutu turun na hurokot tuhamu iya so tubu jolma sian gijang dang tarbahesa marnida harajaon ni debata dungi na si Nikodemus ma madok ibana songo dia ma tarbahe tubu musay halak iya naung matua tung haulahas sama mamasuhi si bueon ni inana asa tubu. Jadi delusi Yesus ma tutu si tutudo na hudoko diho anggoso tubu jolma sian aek doho siat todi dang habungotas saharajaon ni debata daging do na tubu siat daging todi do na tubu sian todi unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang. Na mangulus doa logo dopak lomo ni rohana di bege hodo parngongosna. Alai dang di botoho habor hatanna manang hasahatanna. Lau songoni do ganup nang tubuh siat todi. Dungi nina si Nikodemus ma mangalusi ibana. Songo dia ma tarpajadi ni jadi na Yesus ma mangalusi ibana ho guru ni bangso Israel dang dibotohoi tutu situro na hurokod di ho hu hatahon hami do na huboto hami jalo hatidakon hami do na huida hami gabedang dijakon hamu na hatidakon hami gari akada di tanoon huhata hotu hamu dang porsia hamu tung porsia mahamu molo huhata hotu hamu akana di banua gijangi dang adong nama naik tu banua gijang iya so nang tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian jadi songon na pinatipo ni si Musa uloki di halongonan songoni nang patiboon anak ni jolmai asa dapotan hangoluan na sengleling na ganup na porsea di ibana ay songono do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na sasaday di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangoluan na salingliling na di ibana aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na
naing paluon na portibio tahe ubay na disuro. Ido sahat na. Hurian ito hatta, ama namin, ina namin na hinaulong ni Kristus. Ikot ako ido amang inang bahwa di partikian nuaingon, dia ka situasi nuaingon, keadaan sedang tidak baik-baik saja. Walaupun kita berusaha menunjukkan keadaan itu baik-baik saja. Alayang ko sebetulnya hita mana maboto, bahwa situasi senario nuaing, nunga gudang, aka situasi aka na sodenggan. Tidak makan nama asa manginang. Jorbutnya kapangalaho sonarion. Moral dalam krisis. Sumar pikir benuaing dongan na jolma, mangagohosani dongan na jolma. Dangalang benuaing be dongan na jolma, menggadis dongan na jolma. Imanuaing akan masa. Bahkan masa aka konflik di tengah-tengah nyaka rumah tangga manang duhut aka keluarga. Baholongi ngalam mago be, ngalam krisis be, holongi be jaka partikianon. Alay ko takas to taboto amanginang, anggo holong ni debata di portibion hot dorori sariniling na. Dakiamu ba debata makaholongi hita. Dakiamu ba holong ni rohani debata maradopon hita. Saudara naga bersyukur-syukur nuaing, anggo holong do hapeng rohani debata di portibion, bahasa masa akai. Anggo holong do hapeng rohani debata di ngoluku, bahasa masa akahacito do akaparukilon. Do akahapogoson. Buta dok do songoni amangin nangate. Alay tutu di lehot debatado tu hita kesebebasan untuk memilih jalan yang baik dan jalan tidak baik. Saunari hita memilih nuaing, dia don nata pilit, na denggado manang aga naso denggan. Dia do situ jota. Ido na di bahid debatado hita. Hurian itu hata sang topik ni minggu tamat dokon balgani holong ni rohani debata di hita. Duhut na kita jahat diturpuk epistel teh. Balga ni holong ni rohani debato hita dang beta rukur. Molo holong tatu debata na boido muba-uba. Molo jupan na talului, saot na tasakapi, bama holong tatu debata. Balga mamanginangate, na burujulo Tuhanon. Alay molo masa kaparsahiton, bolo susat akataparsitai, ahamatadok tutuhani. Nabuado nawangete. Nasuholong benwang rohani Tuhan tua nuaing. Itori matadok. Moru ma bilang-bilang ni pamuji otang. Dohot tang yang tatu debata. Dohot holong ni rohatta. Nuaing taida balgani holong ni rohan debata tu hita. Ima di ayat 10 nomi di dokdo. Balgani holong ni Tuhan itu hita. Polado anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saling-liling na dihibana. Odo balgan holong rohan Tuhan itu hita. Disiyahon hosana. Dileo ko sana holong humukop hita. Asa unang mago hita. Alay do asa mangulu hita. Alabwa, aladang hamatian jabar ni hita jolma. Dang nagabe si taon oni amangina nagabe jabar tadi tonga-tonga ning ulut taon. Alay takas na kridot di ayat 10 nomi. Hanguluan na sa leleng nileleng na do na ikot jabarta. Ala memang dibalik ning sonari adong ngulusugot. Jala ikot tusido tujuata. Ikot tusido nagawe pengharapata. Hacik tahilala di portibion. Alay adong nagawe tahirim nuaing di ngulusugoti. Ikot parjabar hita di hanguluas sugot. Ayang goholan dari portibiodo amang nang nagay pakirimota. Duhut nagabi ujung ningoluta. Batuaha pula lo jahita na maraminggo nati amang inang. Tuaha pula nakidi ba parhalaro ingani partangyangan. Ang goholan na di portibiodo ujung ningoluta. Nagabi pakirimota. Ala di turpuk to di paingot hita. Marhita ayat 10 nomi.
adong do HP naik konstitujot tadi ngolut taon. Ima hanguluan na sa liling ni liling na. Molo Deportivo sudia do hita boy mangolu. Alai na madapot hanguluan na sa liling na. Badang bo sudia madapot iya manginang ate. Tak sudia bo madapot ihangulu sa liling na. Alang ngulut taon talpa tu hamate ado. Tung sobodo hita manoto padala ni nguluta. Tayo dan mga akanamasa, lam tibo, lam canggih alat pengobatan medis ng mana kesehatan, totu ragam ni sahit pe, lam jurbut nuay. Lam malo, lam tibo nuay ka bagian na alat di pengobatan no. Bahkan boy mempertinggi dia ka kematian. Jurbut ni sahit saunari. Jadi mulu ngikutan do ka media sosial, baik dia ka TikTok, do dia ka Facebook nuay ngon. Roda dana pe ngadong na medik balita mengidap penyakit kanker enawana manuai senaroha dong. Bahkan di usia-usia yang masih bayi manang balita. Di usia muda juga dan di usia tua. Jadi tang yang nami itu ala amang hala inang bolutung mengedup ya kaparsa hito penuai tetap semangat. Tidak yang mustahil bagi Tuhan. Selagi masih ada jalan keluar jaka pengobatan ini baik pengharapan dohita selagi masih ada jalan keluar. Optimis dan percaya pada kuasa Tuhan. Ikon itu harapata. Asa semangati do boy aban hita hatok pulih dot malum di tonga-tonga ni nguluton. Berarti hape ngamanginang sianin neng dohonon na tuhita. Sabu-habu hape hapeng gogota. Sabu-habu hape hapeng jaguta hape nang do tugos ni pamatangta. Suatu hari iko salpu doi mago doi sudenang. Ala ido di bagas nguluton ala muba-uba do sude nang dia kapartikiat tape nang dia kaparhusoron ya kahipasot tape nang hita pe Deportivo kape nang ala muba-uba do totuta jalahi ma ngolu nama noktongi naung pinarade ni Tuhane tuhita. Diturpukon tayo na nakiduk tajaha di ayat 1:10 adong sahalak tokoh di Bibelon. Nagilisah sa ibu sisawon ibana. Di do iba nilala ibana do. Boharo tutung. Akaise do. Jala songod dia do asa bubong tu harajahon di debata. Madapat tangguluan seliling nai. O marisa dipikir ibana. Pola sa ibu sisawon ibana. Tanghot rohana. Ala dibereng ibana. Ima si Nikodemus. Dak songon pemahaman ni ibanai hapenang taring tu harajahon di debata. Ia si Nikodemus sahalak guru mau dihalak parise. Perilmu tinggi mau. Sahalak sisu kunon. Sahalak na dihormati. Alay tayo dan nak pribadi sahalak sisu kunon. Sahalak yang dihormati. Tinggil do ibana di suara ni Tuhane. Pekado ibana di suara ni debata. Namar lapata maya manginang. Tarida hasare peniroha di ibana. Aidung dibereng si Nikodemus. Yesus patu patada halongangan di jalan turpuk taon. Yesus boy pamalupo na kanamar sahit. Hola dilakopog gaboy tu si malolong namar sahiti pitor marnida. Yesus boy patupa mujizat nakinan. Air jadi anggur. Bahkan anggur na utabo. Idok rohana ma. Bah ternyata hapenang. Adong do penelubi na jumago siya nao. Adong do hape na lubi na humibat siya nao hapenang. Hapenak si Nikodemus sarak perilmu tinggi ibana. Salah si sukunon ibana. Adong do hape na lubi na omalo hape yang siya nao. Nang pepar sekolah tinggi ibana. Jala Yesus siyan parhuta-huta. Tarida doi siyan tarhatotong ma. Si Nikodemus UBG pakateon ni Yesus. Dia si Nikodemus donakinan guru nami. Huboto hami hodo guru narosian debata. Aidang
tarpatupa agia ise songon Nabi Nahemi iyeso debata donganna. Diakui jadi haprosesi Nikodemus do dang boy jolma patupa songoni molo sian hadirionna, molo sian malo-malona, molo sian hapis tararna. Alai ikon holan alarap doh Tuhanido boy patupa aka ulaon nasongoni nasotuk pinikiran ni jolma naso boy taratusi hita hapenang. Ido gabero masih Nikodemus manopok bongin Tuhan Yesus. Sebusi sao ni bana. Bah, ay dang boy HP mangasaw kadiro ni bah HP ni bana mangulo nate. Dak cukup pengulan hapis tarani HP ngate. Ido jo ibana. Ala sa ibusi sao ibana mamere akadaman Tuhan Yesus si. Ditonga borngin Roma ibana manopot Yesus. Bahasa ikon borngin rosi Nikodemus manopot Yesus. Adong nama dok ay mabiya ribana manidongan na halak parise. Somago tidok ibana pengkhianat. Ala sugodo rohani halak parise marnida Yesus. Alasan yang kedua naboido maila. Unang diida halak ibana. Ay buama seorang tokoh yang hebat di kalangan Yahudi. Ay molo guru on halak na petujolo doo di tonga-tonga ni bangso. Jala ikon patuduhon nyodo dirina nabuy jala na mampu dalam segala hal. Ay masa tibodo sikolana di bidang teologi. Alaya manginang ahado sebenarnya ubana ro ibana manopo Yesus borngin-borngini. Sebenarnya Nikodemus na dilehod do pikiranna, dilehod diri secara empat mata padopak doho Yesus. Nomor 8 main diboto Yesus do tiki na lehet naing pacupang doho Yesus. Alanunga leleng diboto ibana bahwa berita taringo tu Yesus si na punah waso. Matahe itu bukan masalah siang atau malam. Alai tiki na lehet neng makatai, tiki na lehet neng marpanuku tu Tuhaning, tiki na lehet neng martangiang tu Tuhaning. Ido banaro ibana borngin nai. Baru tu tua manginangati hita makarekoton mangaliti kita pacupang doho Tuhan yete. Anak segumudang do hita nuaing, saya merceritai do dongatan nuaing, gabe lupa hita mangaliti kita. Laho makatai doh debata, laho marpanukun mercerita pasahato sudi nguluton songot turput nadi ari minggui takas to pei sedio dolhon taringot tu partangyangon na bercerita makatahatai doh Tuhani. Ay bodo manginang taboto Yesusi na marhuaso, bodo taboto Yesusi na marhagogo di bagasan ngulnya kana porsia, alay dak taboto taringot tu hatani debata. Aladak tatada isi Tuhani di nguluton. Ido seulu hita mangasahon hadiriota. Seulu hita mangasahon aka kemampuata. Gabe lupa hita. Isa do hita di jodoh ni Tuhani. Songo si Nikodemuson. Saya dipakai ibadah do hamaloon na ilang mga tusi hata ni debata. Ido bajo si Nikodemus nakin. Ay bohado baheno mula tubu tudainang. Hape nung nga matuwa iba. Ido si do iba na. Bagaimana musing logikana? Dang mukit tubuh musing iba. Ngay matua iba. Bukit dia musing mula iba tubuh Tuhan ni dainang. Itu do ibana. Jadi neng dohonon na, dang dia tusi padohan ni Yesusi. Alai, olo ibana marpanukun. Olo ibana mangaleo tikina, laho marsiajar taringo tu Yesus. Masalah na nuaing, buludak tatu sialai nangulo tamar panukun nate. Nangulo tamar kita hita. Sai holan mangasahon dia kehadirotan. Jadi Yesus madok tu si Nikodemus songonon bahwa dang asa berubah imana. Yesus dang madok tu si Nikodemus asa paringkat moral na daw. Alai takas taida ala olo do si Nikodemus pasere porohana rotu Yesus.
Olo iba nambar panukut tu Yesus. Anggo di rohani doh pangatus dari si Dekodemus. Ala nunga opung nasida baks na pinilit ni debata. Dohot nga bo di ko sa nasida hukum Taurati. Dohot akapati manang patiki. Batot tu ngato matis nasida masuk tu harajao ni debata. Ekot nato nasida mendapat hangoluan nasa leleng nileleng na. O menurut pemahaman na. Ternyata HP nang daudoi sian pemahaman logika taring tu harajao ni debata. Daksay HP nga manginang. Pabinata na rin gani, tulak katulong atay si pangasahonot tahapin na. Di jolo ni Tuhan ni. Ay terus dia matawa niya, tidak ada benani debata tu hita. Di songon ugabo na asing kan, serong do na semakin banyak kita bersedekah, semakin banyak kita memberi, itu sudah bisa menjamin masuk surga. Imabulo di ugamo na asing. Alay takas na kinitrupuk tahun, didokdo harus lahir kembali. Mangulu na ibaru. Lahir kembali atau mangulu na ibaru na marlapatan mai, dilewat debata kita kesempatan di ngolu tahun, laho manada harajao ni debata. Tubuh padua halihon lapatan na, kesempatan yang berharga dilewat debata tu hita, laho patupahon akan adenggan. Jadi, molo pedidok jolma, bahwa kesempatan tidak pernah datang kedua kali, mulai yang manginang ruhut pikiran ni hajol maut deh. Alai molo debata berkali-kali, bahkan setiap hari kita diperbaharui. Molo pesipata gale pamatang ta'ala ro molo roh kahapor suhoni, alai kolpos dorohata dipergugui Tuhan itu hita manawani. Kita diberi kekuatan. Tuhan memperbarui kita setiap pagi, setiap hari, setiap saat. Tuhan memperbarui kita asa gabe ibaru hitam. HP nang jot dong dang tapake kesempatan ni jalata tulahi dang tajakon suara ni todi ni debata na semanggorai panggorak ni rohat taon. O detay manda kono paras 20 pati suara ni todi ni tuhatai jot dilaosi ditulak hoi ima san eding nung asa digorai hita urang ulaho ni asa digorai hita alay alagumogo do suara ni sibolis ujungan taulahon mai gabe maol mata bedahon dia dong ngolu partodion doh dia dong ngolu pardagingon maol mai tabedahon baru na paduahon nakin di terpuk tahun pola do sampai piga-piga halu Tuhan Yesus hata na tutu si tutudo na hurok ko Tuhamu pola nakin piga-piga halu Tuhan Yesus si ahado tutu lapatan ni lapatan na bahwa perkataan Tuhan Yesus tidak pernah diragukan dan bukan janji palsu. Dakola patawa-tawa si pareo na manginang hata ni debata. Alai ikos dohot do ikos sahat doi tu natahapor siai dohot tu nata ulahon songo si Mariai di peop dohatai jala di parhusor-husor di bagasan rohana. Asa tutu matutu hitang tubuh sian portibion. Asa tutu mahita tu dang tubuh sian portibio behitabe. Nunga tubuh sian banua gijang alani Tuhan Yesus. Memang najolo seorang hita tu portibion nunga gok dosa hita. Alani putana joloi sadam do si Hawa. Adong dosa tiat-tianan. Ido uban na adong padidion na badia. So nakidito di turpuk ton aik doho todi. Asaido gabe siya gijang mahita. Ay nunga iyas behita ala ni padidioni. Makani dok asa hola marhite Jesus do sitong jala tubu padua halihon hita. Didok di buku Yohanes yang manginang. Ahudo dalani dohot hanggoluan. Dang adong nasaha tu amai yeso marhite siya nao. Takas do nakidot di turpuk taon. Holam marhite na porsia tu Tuhan Yesus do dapot hita hangoluani sahat hita. Jadapot hita haluaon
sia dosai. Yesus nagatung di hapinor silangi ido na paluahon hita. Dang boy portibion dapat hita haluaw ni hasesaan ni dosai. Alay dapot tay holan sian Tuhan ido. Jadi amang inang ino sa tupuk tu hita batalului ma narumikot di ngulut taon, di ngulut tabe. Ahado amang inang narumikot. Adong narikot, adong narumikot. Banarumikot dia may haluaw sian dosa. Jadi jangan dipermain-mainkan Tuhan. Saat Tuhan sudah memberikan kesempatan, pakailah kesempatan itu. Karena kita sudah diperbaharui kembali. Olo hita pasarepon rohatta. Songo si Nikodemus nakinan nang pesala parinmu tinggi ibana orang yang sukses ibana. Alay rakyat susimantaring o tuhara jauh ni debata. Oli bana ro manopo Tuhani. Sopola dibagi ibana kahatana asing. Jala merpenukun ibana. Ima tapake may kesempatan di nguluton. Seperti nyanyian. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Amanginang, kesempatan besar itu adalah Tuhan memberikan pengampunan dosa bagi kita. Mari kita pakai kesempatan pengampunan dosa itu. Jika hidup ini adalah kesempatan, Tuhan juga memberikan kesempatan besar buat kita. Kalau sampai Tuhan mengatakan stop, tidak ada pengampunan bagimu, tentu hancurlah kita amanginang. Alani dia neng silahonota bamangulu mahita di lomon rohani Tuhani. Anugerah Tuhan yang paling besar bagi kita adalah yang dahulu kita orang berdosa, tapi sekarang kita sudah dibenarkan. Asa parjabar hita dihanguluan nasa leleng na itu si mata hidup tajalahi. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan di holong ni roham na balgay. Maradop pengulo namion. Pergugoy hami Tuhan marhiti to dimi. Asa tugu ha porsyon nami manguton ho doho makaporsyay ho. Asa hola di bagasan ho do tuhadju pangami halua siya dosa. Tuhan pergugoy hami mamaki akapartikyan namion. Laho mangluli tohap na umuli ito nga tonga ningulo nami. Asa ulo hami romar guru. Ulo hami tuha pasirepor roha nami. Ulo hami tuha marpanuku tuha do pamuna badiyay. Uhilala hami do diganup padala ningulo nami yon. Diganup si pikiran nami. Diganup holswa ni roha nami. Diganup parsahiton nami. Molo gogot ituhan nunga dileon ho di hami. Molo pesian nasa ruhu pardagingon olo hami madabu tuaka bagasan padelian. Do tuhaga leon nya kapamatang. Alay paingot hami Tuhan. Ahatoro sa marpanuku tuho. Molo nunga hurok hami jala ulo marpanuku kami tuho. Gebe huboto hami ma. Dang guru di hami ngulu nami o kapenang. Las huboto hai ma tuha pasere porohan nami on. Tuhan pos dorohan nami. Marhuaso doho maso-maso ngulu nami o ganup tarlumubi jak ke ulaw nami si ganup ari. Taba di hami Tuhan bisut duhot gogo do tahayi paso laos mengulaw-ulaw nami. Do takalas ni roha Tuhan na kaya nakon nami peng. Hona maso-maso na sida. Sabay no mo Tuhan na sida gabi anak na burjume na nahasiya main. Dia kan persita niya kaya nakon nami Tuhan patulus main.
Asa sikop Tuhan las ni rohan na sida, ito nga tonga ni ngulo na sida. Huwan hay matuan ruas ni Huriam, nuaing natungo di bagas ang gali, nga kaparsahito ni Tuhan. Nadong di bagas jorom na badion. Do nadong nuaing diak ka rumah sakit dohot. Nadong nang di bagas na sida. Ima amang espasaribu inang baru sa Moser sektor 2. Dohot inang nyonya situ morang baru si hite. Dohot dadana Tuhan, dadana bawa nang pinalehongmu di keluarga ni amang Huta Barat inang baru pasaribu. Takas Tuhan ubegi hami, hurang hipas Tuhan pamatangi dadanahi poso-posoing. Tongon nuaing di bagasan perawatan. Mengiru hami Tuhan di depan munabadiai parbisu hamu maka medis na manangani. Dala ubat akan na pinangan na Tuhan pasu-pasu may. Asa sikop las ni rohan na toras na. Dia kapasu-pasum nang dilehom sa dana itong atong keluarga. Atong dibasan humahami Tuhan. Jala sa di homa sudi ngulu nami. Amin. Mari dia mahita hut papungupilian. Tuhan
ama peliata, ali debata amanami na di banua gijang. Horo haroro ani salu selehon na dinggan duhut na saulibasa na moliutus. Hupas sahat hami ma, sanilehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasyang hami pelianon. Patibuhon harajaw mo. Di tonga-tonga ni huriam duhot di portibion. Buhay maruhan nami, marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang iselahom itu hami. Asalam girgir hami madok molya tetuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, saya penarabadia maguarmo, saya Roma harajaonmo, saya saut malamo ni roham di banua tongoson di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songopanesa nami, di dosa yang nomor dosa tuhami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jaramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Dari pasaorhon madamena tuto ditabe. Amen.